Ногӕй та уӕ бонтӕ хорз. Абон мӕ балц ракодтон Дзауы район Дыргъджыны хъӕумӕ. Никуы уыдтӕн ӕз ацы хъӕуы, фӕлӕ фӕндагыл фӕрсгӕ-фӕрсгӕ цыдтӕн. Нӕуи раст куы зӕгъӕм, уӕд кӕй бафарстаин, уый дӕр нӕ уыдис. Ернӕй Дыргъджыны хъӕу цӕмӕ схуыдтой, ӕви мӕхуыдтӕг дӕр нӕ зонын. Ацы хъӕуы ма ис иу хӕдзар, иу бинонтӕ. Ӕмӕ сӕ фӕрсдзынӕн, цӕмӕ рахуыдтой Дыргъджыны хъӕу, кӕдмӕ айсой, уӕд. О, хӕдзаронтӕ! Ам стут! Hola ho, Puzi, Herren, Morrai, ho! Ацуда хицӕуттӕм фӕдзур. Афтӕ хе. Абон та хорз, мӕ хорз хъуыддӕгтӕ малхаттӕ хорздзинӕдтӕ Ардӕм содтӕн мӕнӕ балцы. Хъӕуты лазилын байдайын ӕмӕ мын абон Дыргъджыны хъӕумӕ загътой, рӕсугъд бынат у, хъӕзныг бынат у, мӕ мын абӕрӕг кодтой. Уый хорз у, тынг хорз у. Ерын, хӕзордӕ мохиза, хӕзормӕ гыццылмӕ. Мидӕм, нӕ, мӕнӕ бандон лоры бадӕм гыццылмӕ рафӕрсут, цӕмӕй рӕхти, ха. Мидӕмӕ. Абон Гаглойты Левамӕ фӕуазӕггонд дӕн. Ацы хъӕуы цард ӕрмӕстдӕр Гаглойты мыггаг, ома Дыргъджыны. Ӕмӕ абон ӕрмӕстдӕр ма ацы хъӕуы мидӕг цӕры йӕхуыдтӕг ӕмӕ йӕ цардӕмбал. Кӕнынц сӕхи фаг фӕллой, сӕ кӕстӕрты фаг фӕллой кӕнынц ӕмӕ уымӕй цӕрынц. Бузныг сӕ дӕн ӕз дӕр, хъӕу иунӕгӕй кӕй нӕ уадзынц, ӕдзӕрӕг кӕнынӕй кӕй нӕ уадзынц, уый. Хъӕуон цард зын у, уӕззау у, алчидӕр ӕй зоны, уый. Мӕ сӕ иу ӕвдисӕн у мӕнӕ не фсымӕр Гаглойты Лева. Лева, хъӕутӕ сӕдзӕрӕг сты, сыдзӕрӕг, тынг нал ис. Сӕрӕг дзы нал ис, зарӕг нӕ фӕлӕ мо чи ис. Махӕм ронто лӕгдых хъӕуы, цӕмӕй хус дӕр дорой, дӕр дорой, хус кӕнын дзы хъӕуы ӕндӕр ма. Хус мӕ кӕсын уыйбӕрц ницы у, фӕлӕ йӕ хус кӕнын. Хос кӕрдын, йӕ сивын. Йӕ лосын, йе мбырд, йӕ главный. Это ма нас раздӕхтӕй фӕхызтис мӕн. Замӕгтосорохтой думбоныстомӕ хулог нывӕрдтой. Дӕр дӕр кӕм, конечно, хъугдушын хъӕуы, ӕндӕр кӕсын хъӕуы, фӕлӕ уый бирӕ йӕ главный у йӕ хус куынды скӕ. Ма йӕ проблемон хай у мӕ. Одам куы нӕ уӕд хъӕуты сорол. Уый. Мам гоглуйта, ӕрмӕст ӕфсӕрхъӕл сутититӕ ма иннӕ юдер гоглуйта. Мӕнӕ, значит, ацы хъӕу дӕргъджын ӕрмӕстдӕр гоглуйта. Дӕргъджын гоглуйта, къусытӕ, гоглуйта. Мӕнӕ сидӕн хъӕу, уый дӕр гоглуйта шордысты. Мӕнӕ мӕнон къӕзахи сибентом масагуи роздӕр санериат мрасаж дӕр уым шордысты, уым дӕр къӕзахи дуротыдимӕ хъӕуы дӕр ма сыстолысты ма. Сасармастыр къӕзахи ортанаку. Харчинер оста хазоре харюва. Хазоре роста ройсо ми форолсты. Ен таужи вела сихуропун йохостис. Ума таха кудзахайофта. Лёван бузныг зӕгъын, ӕмӕ йӕ цардӕмбалӕн ардӕм ссыдтӕн зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодтой, мӕ сӕм аивадон балцы хъуамӕ ссӕуон, уый. Мӕ мыл рӕсугъдӕй фембӕлдысты. Сӕ къӕбӕр мемӕ адих кодтой, сӕ хойраг мемӕ адих кодтой. Мӕ ӕрмӕст Лёвайы хӕдзар нӕ, фӕлӕ кӕцыфӕнды хӕххон хӕдзармӕ куы бацӕуай хӕххон бинонтӕм, алчидӕр дыл афтӕ зӕрдиагӕй узӕлдзӕнис. Мӕ абон ӕз бузныг дзурын Лёвайӕн ӕмӕ йӕ цардӕмбал Хӕбӕлонӕн. Лёва, ӕцӕгӕн дын къухылахуыр у, хе? Ма мӕнӕн ӕнӕ хуй доканот ху ӕнӕ голиу. Ма къухылахуыр куы нӕ уӕд сӕфгӕ теттӕр фӕкӕны мӕнӕг. Кичина. Ай та Гаглойты Ростикы хӕдзар, Ефимы фырты хӕдзар. Ам райгуырдис, ам схъомыл ис, ерын астӕккӕ горӕты цӕры, нӕуи. Мемӕ хъуамӕ рацыдаид ардӕм, Дыргъджынмӕ, йӕ хъӕумӕ, фӕлӕ Мӕскуымӕ фӕцӕуӕг ис тагъдыл. Уӕныг цӕмӕй ауӕй кӕной, уӕдта ма бирӕ адӕмы райстон. Нӕ хъӕуы фунджозы, йӕ къух фӕхӕссой, фунджозы холлаг фӕкӕ, фунджозы нӕ быны фӕсӕрф, фӕзилӕм. Мӕ дам бирӕ райстон. Мӕн фунджозы куыст куы банымайай, уӕд Уӕд зынгӕ дӕр нӕ кӕны. Зынгӕ дӕр нӕ кӕны. Ӕрмӕст ын йӕ хуллаг куы банымайай, фунджозы шы бахордтон. Уыдон хуллагӕй вӕй куы кодтой, уӕд ын фылдӕр райстаиккой. Фӕлӕ фыдӕбон хъӕуы уӕддӕр, уӕдӕ куыд хъуамӕ картоф дӕр боты, картоф дӕр хъуамӕ сыгъд дӕр стур джизо дӕр уӕдӕ сорды сы хъӕуы хъуамӕ у. Хъӕуӕй хъӕумӕ хӕрзаг куырдтой мӕнмӕ дӕр ӕвӕр, мӕнмӕ дӕр ӕвӕр. Фӕлӕ абон та цы, мӕнӕ йӕ къӕвда хӕры ӕмӕ згӕ кӕны. Дыргъджыны хъӕу Дыргъджын цӕмӕ схуыдтой, уый базыдтон. Уый тыххӕй ӕмӕ дзы задис дыргъ тынг бирӕ. Раздӕр советон дуджы рӕстӕджы ам уыдис фондз хӕдзары. Фондз дӕр уыдысты Гаглойтӕй. Бирӕ хатт мӕ сӕр бахъӕн байдайы, мӕ уӕлейыл мӕ галтӕ сифтынджы мӕ ныццӕвын, мӕ ме сцӕттӕ сласын байдайы. Дӕ лӕггад бирӕ, дзӕбӕхтӕ мын у. Уӕ лӕггад бирӕ, Марина. Бузныг уын, зӕрдиагӕй мӕ кӕй астат, уый тыххӕй. Ныр мӕ ацӕуын хъӕуы, мӕ кӕд исты, уӕд мын бахатыр кӕнут. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Фыдӕбон кодтай, Фыдӕбон, фыдӕбон фӕкодтон, сымах, сымах. Ноджыдӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ ӕмӕ мын дзӕбӕх ут. Дзӕбӕх ут, дзӕбӕх ут. Бузныг уын.